Saluton, karaj! Antaŭ kelkaj semajnoj mi verkis mallongan filmeton por la kanalo Exploring Esperanto. Mi kaj Alekso renkontis antaŭ kelkaj jaroj ĉe NASK. Alekso en la kanalo Exploring Esperanto faras belajn mallongajn filmojn, kaj mi verkis unu por li. Hodiaŭ mi volis pridiskuti tiun proceson. Unu tagon mi ricevis tiun ideon, pro ke mi vespermanĝis kun iu, kaj mi ege malkomfortiĝis, pro ke dum la diskuto io estis dirita, kiu ege maltrankviligis min. Mi prenis tiun senton de la konversacio kaj tiun nokton mi verkis tiun mallongan filmeton, ĉar mi estis tute certa, ke eblus por bonaj aktoroj krei kaj vivigi tiun senton, kiun mi sentis tiun nokton. La unua paŝo estis por mi verki la esperantan version. Do post tio mi devis traduki en la anglan, kaj post mi faris la tradukon de Esperanto al la anglan, do mi sendis al Alekso, kaj li legis kaj komentis pri kion li pensis pri ĝi, kaj plejparte estis en ordo. Li konsentis, ke mi kaptis tiun senton, kiun mi provis kapti. Li rekomendis, en kelkaj frazoj estis iom stranga vortumado, do li rekomendis kiun ŝanĝi, aŭ mi eksplikis kial mi elektis tiujn vortojn, kaj ni priparolis, ĉu ĉi tio restos aŭ ŝanĝos aŭ kotopo. Se vi iam verkas ion dulingve, vi devas kontroli, ke vi kaptas la ĝustan signifon, sed ne tro zorgu pri la konservado de la vortoj mem. Estas pli grava, ke vi konservu la ideojn, ne la vortojn. Do Alekso mesaĝis al mi kaj diris: "Eble vi povus ŝanĝi iom de la anglaj frazoj, ĉar Aŭdreo menciis, ke eble ili estas strangaj, ni povus ŝanĝi." Ni decidis, ke ĉe tiu tempo ne indis ŝanĝi tiam. Post la verkado, plejparte tiam estis lia laboro. Mi ne multe pli partoprenis, sed tio ne ĉiam estas kio okazos, ĉar manuskriptoj povas ŝanĝi, kiel kiam Aŭdreo, kiam estis pli da homoj, kiuj vidis, la pensoj ŝanĝis, ĉar Aŭdreo diris, ke, "Ho, eble estus pli bone, se ni ŝanĝus", ke iu faris sugestojn. Tio ne ĝenas min, ĉar mi scias, ke mi estas nova verkisto. Mi nun dirus, ke mi estas verkisto, ĉar mia verko estas publikigita nun, danke al Alekso, sed bonvenigu plibonigojn por via verko. Se vi faras tion, tiel viaj verkoj plibonigos, kaj tiel Esperantujo ankaŭ plibonigos. Mi estas ege feliĉa, ke mi havis la oportunon labori kun Alekso, kaj vi rajtas sendi al li viajn manuskriptojn, se vi havas. Faru tion. Mi ege ĝuis la sperton, kaj mi estas feliĉa, ke mi povas partopreni en la kreskigado de la artaj aferoj en Esperantujo. Dankon por spekti. Se vi ŝatis la filmon, vi devus ŝati ĝin, vi devus sendi al viajn amikojn kaj aboni al la kanalon, kaj mi vidos vin poste, kaj eble vi povas antaŭĝui iom da pli kunlaboro kun mi kaj Alekso, se vi ŝatis mian verkon Koncerto. Mi ligos ĝin ie en la priskribo. Kaj dankon. Ĝis, karaj.